Inan isin-rua sira iha Sentru Saúde Comoro la hetan batar uut, tanba stok la iha besik tinan ida ona. Inan isin-rua sira ne'ebé pertense ba suku Comoro, besik tinan ida ona la hetan batar uut, tanba stok la iha. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, tuir loloos inan isin-rua ne'ebé konsulta iha Sentru Saúde Comoro tenke simu batar uut hodi fó nutrisaun ba bebé, maibé realidade inan isin-rua sira-ne'e labele hetan batar uut, tanba stock out besik tinan ida ona. Antes ne'e batar uut ne'ebé oferese husi World Food Program hodi ajuda bebé nia inan nia knotak atu hetan nutrisaun di'ak, maibé iha fulan hirak liubá programa ne'e entrega fali ba governu hodi hamosu fallansu ne'e. Tuir observasaun GMN iha Sentru Saúde Comoro mós la iha espasu no fasilidade ba departamentu ne'ebé toma konta kona-ba nutrisaun ba inan isin-rua no bebé atu hala'o servisu hodi tau matan ba inan isin-rua sira. Hahán sira ne'ebé atu oferese ba inan isin-rua sira hada hamutuk iha funsionáriu sira-nia fatin hodi difikulta servisu pesoál saúde sira-nian, liuliu atu halo atendimentu saúde ba komunidade. Inan isin-rua sira ne'ebé halo konsulta iha Sentru Saúde Comoro mai husi suku Comoro, Manleuana, Bebonuk, Fatuhada, Kampung Alur no seluk tan. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho parte Sentru Saúde Comoro, tanba xefe Sentru Saúde ne'e halo hela viajen ba rai-liur. Ekipa kobertura, GMN.